Namkela kambe ka masita Xitsonga analyst. Chanela. Hayi namuhla of course hi ta hi khulula hi Ben Mayengani the president leyi nga ta hi linka vhele na Dr. Joe and also Papa Penny. Yeah, and then from there hi ta hi hundza khi hi ya ka kokwani Fonyonyo. Yeah, somehow no, of course yi linked to Murangaphandla and some also linked to Shongwe Rangane. Now of course hi ta tlhela hi linka and also Hosingo Mr. Post emindzeni emakumu of course hi ta hi hetela hi Papa Rulane. Yeah, so ku hetela updates vhele a hi fike hi vona ya Dr. Joe Shirimani of course yi kha yi kombela ku rivaleriwa hi ti-remarks leti yi nga ti endla, so as se ni promise ni kombisile ku hayi ni ta ni kha ni fake tihlo ku just kuma information ku swilo swi fambisa ku yini and stuff like that mayelana na yona Dr. Joe sweswiyani. Hambi sweswi a yi tlhe yi vuya hi one video yi ku hi nga yi cinci nga yi toloveli. Okay, ni kombela ku faka that part before hi continue hala. And then na lavaya van'wana lava ku va byela ku mi zama ku hlamba tindleve mani mi hlamba tindleve mi hlamba tindleve hi mati mi nga cheli mati laha ndzeni ka tindleve laya because ya ta mi vavisa and ya ta endla ku mi twa swilo wrong. Don't twist my words, right? Mi ni twile ku ni te yini. I tried to help a lot of people who were confused about my statement, all right? So mi nga twist marito ya mina. What I said there is what I said. Don't change it. Kufana na ngoma ta mi nga ti cinca mi ku mi ni endla ti-beef. Ma ni tolovela n'wina tinhloko ta n'wina. So don't change my words, don't twist my words. What I said hi leswi swi nga xiswona, okay? Okay, okay, sharp. Yeah, so yeah, tanihi swi vhele ni ta faka tihlo rikulu mandzangu swi ze swi lava tihlo no va tihlo file yo ta straight. All I can say guys ku Murangaphandla yi kwate swinene sweswi hi vulavulaka beef ya Dr. Joe Shirimani yi le ndleleni, so hamkhulu a yi zamisa mutini vhele a ni mi swi twini ku instead xo yi vuye xi cinca laha ku kombisa ku no in other words a yi kaneta ku leswi hi vulaka swilo swo a yi kombela ku ri Murangaphandla a yi nga vuli swona leswi a yi kha yi zama ku va yi kha yi kombisa swona laha Dr. Joe Shirimani and stuff like that. Ma vona mhaka leyi. So Murangaphandla yi kwatini swinene even about this interview. Yes, swigego swi ve koho swa Dr. Joe but ho vula ku a swi ri light a swi nga fiti ku yi nga bifiwa vhele Murangaphandla yes swi analyze ngopfu yi overreacting maybe swi linkwana swin'wana ko file a yi se fita swi yo yelana hlave a yi tshikini for now, but all I can say ku Dr. Joe swi tiveni ku Murangaphandla yi le ku teni yi kwatini swinene. So zamani something mi ni nge ti ni ta hemba la mina ni va ni kume tifayili tikulukumba ngopfu a hi fayili yo huwa leyi ni nga na yona mi ya ku bifiweni hayi swo huwa hayi swo huwa ka tibifi leti ta Murangaphandla to leha. So zamani something try something I don't know, yeah, just mo zama something ku Murangaphandla yi kota ku endla yi hansi hi mhaka yo va legend, mhaka yo va legend leswi nga ta mi humelela la and stuff like that. Ngozi ku ri yona ntsena dokodela wona Papa Penny sweswi vhele a hi update ka Master T already ku hayi loyi yi langutaka yi ya ku bifiweni sweswo swi confirmiwini file ni yi kumini it's confirmed ku na Papa Penny ya ku bifiweni a ko ku liya hi nge kombeli ku rivaleriwa. I don't think so. Yeah, and vhele hi kombisa nyimpi ya Murangaphandla na Papa Penny sa ku ri khale nyana yi kha yi ri kona yi kwate ngopfu i Murangaphandla loko Papa Penny yi fika yi teka tinsimu ta Peter Tinet ta khale tetiya yo fanele lomu ka valungu kwani yi fike yi humesa, so a yi kwate ngopfu Murangaphandla laha swin'wana swilo leswi yi kwatisini swinene then sweswi yi tlhe yi kwatisana leswi swi nga ku humeleli swo Papa Penny of course yi tshama yi kha yi continue kha yi kombisa yi ku Peter Tinet a sende vanhu ku hala ku yi la ku yi dlaya and stuff like that. So swin'wana swilo leswi swi nga kona sweswo yeah so yona kwala to some extent ko mara ko kani yi kombisa tani ku loyi Peter Tinet ku role model ya yona ngo teka sweswo un'wana a nga ta na point yo yi nghena xinjhani Murangaphandla ka this beef. So so hi leswi mhaka yi nga xiswona
Yeah, baba phela hi ya ku namurini. Hi ya ku namurini hi swin'wana swa leswi ni fanele va mi kha mi swi tiva, it's confirmed a ni lavi swo huhwa sweswi. So loko swo overturn ni nga vuya ni tlhela ni ta mi update, but for now I can fully confirm to you ku na baba phela va ya ku hi yimeni hayi swo huhwa. Ya emndeni vane vele khe hundza khe hi ya ka ta kokwani Fonyonyo vona mi no hlamula ti-video clips na mi no hlamula ti-video clips laha a hi ti pfuleni a hi ti pfuleni sure. Swa manyanga. Yes. Na benz yi le henhla ku ri yi tshama yi ri laha ka display benz leyi. Okay, let's go kokwani Fonyonyo. Va ku swa yena. Van'wanyani va ku yo lomba. Tshena ni manguva Aye. I vatukulu. Mi famba na mani kasi vatukulu. Boss lady. Ay. Boss lady swa mi. Vera hayi mina yi pfulela rimati ya ndhavuko ya. Kumele xitulu yi ta kota ku chika. Yawe. Yeah. Kakandiwa kandiani vatukulu. Kesa vatukulu. Loko hi ku hina vanhu lava va nga ku tirheni swi sasekile swilo leswi endliwaka ne. Ni tsakile ni tsake swinene. Hikuva mi ni amukerini laha mutini kokwani. Vatukulu bya bisi la hi le ka maluku. Veri ni nga swi mhaka ya kona swi proper. Boss lady ma laveka le. Ndhawu yi sasekile swilo swi sasekile swilo swi proper n'wana mhani. Loko muganga wa ka hina a endla swilo swa so ku ba mavoko na loko hundza hi le joni kombetelani ku fana na ku sungula nkwayi swi proper swilo swi kahle hi ba mavoko boss lady i kokwa mina Vatukulu. Hayi mi amukele swinene vatukulu. Vatukulu mi va byela vatukulu. Yi hele kwalaho. So hey loko ni kha ni swi vonisa leswi of course mhaka leyi nga ta in my brain ku mara hosi ngo yi njhani la yi nga kona mara like phela yi hi hlaserile leti yi kombisa ku ta hetisa vatukulu hi swi analyzini already na ku revita ngopfu mara like how does he feel loko swi titayo ku ma swi ku yi biwini yi sasekile ku ri yi sasekele swa ngopfu like swi va too much vekona ti-light leti le timolweni like swi biwini swilo ivi mi kuma ku yona yindlu yo yi fika yi somehow yi fika yi staka I don't know a ni tivi ku yi xinjhani and a yi phoxi a swo hi already ha swi tiva ku yi ya ku namulweni na yona hi ta yindlu so a yi phoxi I'm not sure if yi le ku phoxeni na a hi ze twa mahenkani la yi ta tlhelela for now but still a ni twa se ku ri late man ku yi nga heta yi tlhe ku yi tlela ka yindlu yi va yi helele straight I doubt so i mhaka yo tika swinene mara mhaka kho a helelangi la mhaka leyi because kokwani Fonyela yi tlhe yi kombisa timhaka tin'wana la sure. Munhu wa munhu vanhu Munhu wa yena una munhu wa yena ene mi fanekele a mi fukuchara ve ri ku fukuchara ni vula xongi rhanga ni va a mi fukuchara a ku na problem. hayi me lava fukuchara ku nandzika ve ri ku pfukuchara hambi mi hi rhuketela hi Fonyonyo swi luyini mara na Mi fukuchara. ve ri ku fukuchara sweswiya swi ta kota ku nandzika proper Hi swona. hayi se tuluma swo hi le santheni musa ne swi proper sweswo a ndlela hayi mhaka yeleyo zi mi nga swi twa kwalano hayi it can happen na swi nga rhanga hi dream might come to reality because na ku ni vona post yin'wana a hi kombisini ku a nga tsakela either to work with either Benny Mayengani the president or J John. Post ya kona hi leyi she indicated I must feature one between Benny Mayengani or J John. We are in business, we are not nursing anybody's feelings. Gaza yi fane yi yisa flag ehenhla waya. Let
it be best feature like what I did with Hennessy, as you can see kwala. So swi komba na kokwana phone yi ri ku approve-eni la. Hopefully it will work and hopefully it will happen. Va tirha va ya mahlweni swi nga saseka swinene, swi nga saseka swinene futhi leswi hinkwavo va nga ka ndzumba swi clear ku nga va a hit, ku nga va a hit. Va vona mhaka leswi swi kahle swinene, swi kahle swinene. So based on the last update, of course I kombiseni forum ku yi khomiwini paparhulani and stuff like that. Swi nga va swi vanga tinyimpi na boys evenzai kusuka loko ku ri a mi se swi vona mi sale ndzhaku ngopfu tize ku dyana tixaka ku tivi ti lunghisa and stuff like that. So ku hi post ya manager ya kona mhaka yi ve yi resolve la. Yeah, because kuna this account anzani kota ku yi verify information, but I kind of like believe it. Kuna this individual Nkosi Nathi kwalana, yeah, he's indicated kuri is a manager of Paparlan and DJ Ngundla, as you can see kwala. So I feel like kunga kuna ntiso wo karhi. Yeah, so if you get one Africa tsala this post, we are thrilled to confirm that Paparlan has been released from custody. We appreciate your support and understanding during this time. Paparlan is safe and sound. We are looking forward to getting back to work soon. Thanks to everyone for their patience and loyalty. Management was nothing Gobin, as you can see, and then he also wrote his phone number. So as it turns out, you know, new manager Paparlan, I was not even aware. Mara mhaka yaleyo mi ta kha hi landzelerisa vhele ni monte video clip yi ta hi video clip vhele ta hi kha hi landzelerisa, but ku hi update for now a swi kahle ni vana vanhu kha ni mi update ku ni kombisa ku ku na update yo veri yi humile leswi ni swi vonisaka swona mi kwalano. So hayi loko ri mpela yi humile hi nga vula ku i mhaka kahle swinene. Ku information ya shota a ni minkarhi liya last time loko yi huma hi vona na ti-images yi shutiwini. So this time around a swi endlisiwangi xiswona. So hayi a ridzi hi le henhla loko ri amukeza so skapa ta khomela mi teka subscribe. Swi lava ku sapota n'wana wa mina mara na swi vo ku mi ha mali mi ri vambirhi se mi nga ta hanya hi mali ya mina. Na swi lava ku sapota n'wana mara a ni na swi ta ku mi ha chumu n'wi vambirhi, mi ha na peni mi ha na sete. Na swi lava ku sapota vana mara hi mhaka ku mi ha chumu va n'wi vambirhi. Mi nga ta mi ya xayina hi mali ya mina, mi xava tiburuku hi mali ya mina. Na swi lava ku sapota vana hi mali ya mina mara hey mi nga mi ya xava tiburuku hi mali ya mina. Na swi lava ku sapota vana mara ni nge swi koti ku sapota vana. Mi nga ta mi ya xava tiburuku hi mali ya mina, n'wi vomba tiburuku to pawuluka. Hey, na swi lava ku sapota n'wana mara ni nge swi koti, ni nge swi koti. Na swi lava ku sapota vana mara ni nge swi koti.